386 диэн дуу Сибирскэй стрелковай дивизия хастаабыга киирэн Волховскай пуруоҥҥа тиийбиппит. Оһуйдьан бааммын дьэ ол ахсыс гвардейскай отдельнай туох миинэ иитэр батальоҥҥа түбэспитим. Ол ити туһуна ити Синявинская высота диэн туох да хара кыырыктаах кыргыһы барбыт сиригэр онно оо дьэ миинэ иитээри үчүгэй баҕайы Горковскайтан кэлбит хаҥа туоҕа лейтенантскай оскуоланы бүтэрбит киһибит буолла ол бастакы түүнүгэр өлбүтэ. Алта стволлаах миномет, шестиствольный миномет диэн баар немецтэргэ. Ол саахыматынай түһэрэ, ол миинэ иитэн мааммыт таххан истэхпитинэ туох эппитэ буолла доҕор, дьэ ол биһиги кэннибитин таһырыһыннарда да туох таһара. Ону ол били миинэ иитэн маҥаны картатын уонна туоҕун схематын буолла стрелковай чааска туттарыахтаах ол лейтенант. Отуттара баран истэҕинэ буолла ол прямое попадание түбэспит этэ ол. Ол дьон буолла дьэ онтон ити Ленинград уонна Волховскай холбоһоннор блокаданы босхолооһун кэнниттэн бу биһигини арҕаа ыыппыттара. Арҕаа бараммыт ити ол чааспытынан барбыппыт. Ахсыс гвардейский батальоннык. Ол баран чэ ити Киевинэн, дьиэлэҥинэн диэн сэриигэ сылдьа сылдьаммын хаамай бүтэһигим буоллаҕына дьэ Ол биһиги чааспыт буоллаҕына туохха ити Польша границатын туорааппыт. Польша границатын туоруурга Германия икки Польша границатын туоруурга манна күччүгүй үрэх баар. Үрэх да туох өрүс хороҕо хорохто өрүс дииллэр ону бу биир өттүгэр тараныс туохтар ыйа ыйынньык турар. Биир өттө Польша дьэ хурукта, биир өттө Германия диэн. Ол Германия киирбиппит.